Bayangkan ada tempat di mana hujan bukan air, tapi besi cair. Ini terjadi di WSP 76b, planet yang ditemukan di tahun 2018. Planet ini sangat dekat dengan bintangnya, sehingga suhu di sisi siang mencapai 2400 derajat Celcius. Panas ekstrem ini menyebabkan besi di atmosfernya menguap, terbawa angin, dan turun dalam bentuk hujan besi di sisi malam. Hujan logam ini menciptakan fenomena alam yang belum pernah terjadi di bumi. Planet ini menunjukkan bahwa alam semesta menyimpan fenomena yang luar biasa dan sulit dipercaya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk cerita menakjubkan lainnya.